mahita, hibul mata pasahat rohan ang pikirata, lau mamuji di bata martang yang nahohom mahita. Maret de mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalusu di saluhut denggan niuhum ni Jehovah tuau, surdu konokku do panginuman parhatuaon tu gijang jala pajau-jau kudo goar ni Jehovah. Haleluya. Ale Tuhan debata amani salhut para sini rohaon nunga ditatap ho hami bang somon aidang manjua ho mangalehon anakmu nasa sadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi sahat ro dihau na pinarsilang sai tupahi hami mar hite-hite asini roham asa margogo hami jala marbengit ni roha songon anak haholongan ni roham diaka si taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia mar hite-hite hami. Amen. Mare dehita.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu estomihi sadarion ima patik na parjolo sahat tu patik na paupaton songonon ma didok disi. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tongaon ro na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ai honauhumna dosogot aka namarsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari ma ulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ai di naonom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papitahoni di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon na humbartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na humbartu patik mi. Amin. Mare de mahita. Tatopoti ma dosatan agodangi tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudosan sitopa nasa na adong parluhutan na tigor jala manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami aka nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubu-tubu ni rohanami narwai nang sian pakation nami nasoture ro di parngoluan nami dihisap-hisap ni rohanami natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni asima roham di hami ale di bata nami pardingkan basa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesesa madosa nami saluhutna jala suruma todip parbadia tu roha nami be. Asa terbahen hami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat hami tuhangoluan na sorasuda. Na pinarbaga-bagam diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesan ni dosatta. Roma hamu tuau asa mangoli tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dapdap botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas dumuse. Hasangapon madi debata na diginjang. Mare de mahita. Epistel di minggu estimihi sadarion ima natar surat sian pesalmen 50 ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsikat soring. Pesalmen 50 ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsikat soring sonon ma tersurat di sini. Ende sian siasap makuling do di bata Jehova jala martikting tu tanoon sian habisaran tolhas ro di hasudutan. Sian sion situan ni hinadengkan marsinondang de bata. Saina rodo de batata jaladang tagamon hohom ibana di jolona do api mardilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di piodo aka langit siang gejang, roh di tanoon, asa di uhung bangsona. Papungu hamu matuau aka na daulat marroha, aka na marpadan dohot au marhite-hite pelean. Jadi dibaritahon aka langit mahati gorana, ay apala debatado panggung. Ido sahatna, martuado akan natu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mare dehita. Nama
Saha tindakon ma haporseotai songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pa ima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigema ende puji-pujian na sinuarahan ni ina Hanna diuduti mana dohot ina Deborah.
Tapa ihut-ihut ma tikting nama ragam di huriatta di nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapahutihu ma titing nama ragam di Minggu tanggal 11 Februari tahun 2024. Na perjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu tasadarion ima Minggu estomihi nomor 8 saihoma gabe partano batuaku. Topik minggu Yesus do anak ni debata tangihon hamu maibana. Na paduahon kelompok kortu hari minggu tanggal 10 Februari tahun 2024. Na parjolo pukul 7.30 ina Kamis ama Huria ama Salom dohot NHKBP. Na paduahon di pukul 10 ina Hana, ina Deborah, ina Esther dohot ama Jericho. Na patuluhon pukul 10.07 remaja. Na patuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 10 Februari 2024 nangro kita memakai bahasa Indonesia. Na paupaton panitia pesta pembangunan. Na di hari Senin nasalpu nunga saut terpilit panitia pesta pembangunan ni huriatta di tahunon. Ima ketua JP Raja Guguk, sekretaris L Lumbanggaol, bendahara B Pandiangan. Koordinator seksi terlampir di warta, tatangyakon jala tadukung mana sida asang giat boy mardalan pesta pembangunan ni dohot dengan. Di hari Senin tanggal 12 Februari tahun 2024 di Patu pada rapot panitia pesta pembangunan di gereja mulai pukul 10 siang laos mangido mahami dohot gomos manang hormat tusudi panitia nong terpilit asaroma hita mengadopi rapoti. Na palimahon amplop diakoni sosial. Di Minggu tanggal 10 Februari nanang roon patu paut tado papungo amplop diakoni sosial tapasaha may ditiki papungo pelian paduahon. Na paunopon LPJ panitia natal umum. Nunga di jala huriatta laporan pertanggungjawaban sian panitia natal umum oma hasilnya. Pemasukan 22.960.000 rupiah. Pengeluaran 20.600.500 rupiah. Saldo akhir di Pasatu Huria 2.101.500 rupiah. Nah, papituhon para tangyangan di sektor. Para tangyangan di sektor tapatu pama mulai hari Selasa dohot Rabu ima tanggal 20 sampai dohot tanggal 21 Februari 2024 nanang ro. Na pawaluhon titing
merbagas. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripema amang pendeta Esron Baktiar Tapubolon MTH, anak nihala amata situa perlindungan Tapubolon Nahinan, tubuh nihala inata Timoria Borusiaturi Nahinan, alamat Perumahan Puri Jati Jajar Blok D Saplonom nomor 12A Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Oroanda Reminisere Borusi Bagariang ahli media bagian kebidanan Boru Nihalak Amata Situa Karib Sibagariang tubuh Nihalak Inata Lauria Boru Situmayang Dahinan alamat Sibagariang Tonga-Tonga Huria HKBP Hutaraja Dolok Resort Hutaraja Dolok Distrik 2 Silindung tarpasu-pasu di HKBP Barita tanggal 10 Maret 2024 na pasiahon ruas na moding nunga jumolo marujungolu sahalak ruas ama sian huriata ima amata tamrin purba tubuh di tanggal 10 Februari tahun 1990 modeng di hari Minggu tanggal 4 Februari tahun 2024 tutup usia 55 tahun na nihabaluhon ni nata boru manulang sian sektor Galatia tatanya kema anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga na tinadikonna na pasapuluhan pangapulion di hari Minggu sadarion di Patu Pahuriata do pangapulion tu keluarga te purba nahinan boru manulang di sektor Galatia tapatupa mayan non dung sipul kebaktian pukul 10 WIB pasapul sadahon ruas nahona RPP mulai Minggu sadarion hana RPP manang ruhot parmahanion pamisangion ni Huriado sahalak ruasta Ima Sefriani Haryanti Hardika Boru Barasa sian sektor Bethlehem siala marhamulian tu agama Islam na pasapuluduahon pilihan bulanan dohot yuran diakoni sosial mau lihat tema di pasat huriata tu sudia ruas daung pasaton pilihan bulanan dohot yuran diakoni sosial 1 bulan Februari tahun 2024 tuaka naso pasat dope taingot mamanginang makarikotan pasatosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe na pasapulu toluhon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 4 Februari 2024 godangna 225 halak na pasaplopaton ruas na marulang tahun kelahiran godangna 30 halak ulang tahun pernikahan onom keluarga padita dohot parhala doha KP Cimanggis pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 5 saat 10 Februari 2024 hatani debata pasikopon las nirohamuna tersurat di Psalm 20 ayat 5 sai dilehmat tuho sisubut roham jala di pasaut nasa sakapmi na pasap limahon pilihan iuran diakoni sosial Huria torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon onom kepala keluarga godangna
Rp725.000. Nah pasaplonom pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon, walu kepala keluarga, godang na 2 juta rupiah. Na pasapuluh pituhon, tok-tok ripe ke pembangunan. Torop na pasaton tok-tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon, sada kepala keluarga, godangna 150 rupiah. Na pasapuluh aluhon keuangan gereja. Tuhuria godangna 500.590.150 rupiah. Tu pembangunan 8.350.000 rupiah. Sentralisasi manang pusat godangna 8.382.550 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami paradehon. Songoni ma titing nama sadohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhata ma piliani bahen sangap ni goarna. Namangihut tabigima hata sian perwakilan panitia pesta pembangunan ni huriatta. Butima mau lihat. Pinasahat matu panitia pesta pembangunan. Tauduti macarata tabigima ende puji-pujian nasi niorahon ni Ina Esther dilanjut man non dohot ama Jericho.
Maredde mahita, huhud ma tapapungu pedata. Saluhut bintang ilmu
Ameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajalo mahata ni debata na tersurat di buku Evangelium Markus Bidusia ayat 2 rodi ayat sia. Songono mahata nadisi. Dungi salpu ono mari diarahon Yesus si Petrus, si Jakobus, dohot si Johannes. Ditogihom manasida nakok tusada doluk natibo tu nasuhi holan nasida. Gabe muba marupana di ida nasida. Gabe marsilam maaka ulusna bottar sahali. Naso dapot botoon ni panucci di tanoon mabahen bottar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia rap dohot si Musa, namakatai do nasida dohot Yesus. Jadi didok si Petrus makulingi Yesus. Guru dengan nai dison, hupauli hami madison sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto nanidok nai, aitung hatahutan situtudo nasida. Jala Roma obun sada mangalinggomi nasida. Laos makuling ma soara sian bagasan obuni di dogma. Odo anak haholongaku tangihon hamuma ibana. Alai dinamanaili nasida. Dangagia isebe di ida. Sasada Yesus do akup nasida. Jadi laho tuat sian dolohi dipopai ma nasida unang dipajojor nani ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate ido saha. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu estomihi jala di topik minggu ta sadarion madok Yesus do partano batoad dihita huhut si tangi honota. Yesus do partano batoad dihita huhut si tangi honota. Di paadar doi marhite peristiwa diguari transfigurasi. Muba rupana transfigurasi. Jadi transfigurasi ni Tuhan Yesus disadadolo. Tiki didok dung salpu onomari sian nahinatahon ni Yesus nama naom may bana disiksa ibana mate anak ni jolma dung dipaadari banay onomari sianima didok turpuhon ditogihon Yesus tolu si siana ima si Simon Petrus si Jakobus doho si Johannes dohot manakok tusada dolok natibo diguari dolohon dolok Tabor. Jala macai suhi polai dok nakaning holan nasida do didolohi. Molo di tradisi perjanjian lama manang pada narubi dolok sai dikorelasi hodoi dohot inganan perjupangan dohot debata dolok saya dihubuk kodoi sebagai inganan perhitian ni pasu-pasu, inganan haroroan ni debata, jala inganan narosu sian hajol maon dopak Tuhan. Atar mirip doon, tu pangatusion ni falsafah Batak, lau membangus sadajab. Jadi molo falsafah ni Batak inna membangun jabu. Bohi ni jabui say diusaha hodo madopakon dulu. Jadi adong dosa dah huta di samosir guarna huta sialagan. Adong noeng nong di pulgar pemerintah gabi tempat wisata perhutaan sialagan. Huta sialagan dia berita di hutan ni paditai naking naneng merpestai di berita. Jonok do tu sih. Jadi sialaganon pagarannya berita mai. Jadi huta sialagan adong doi si noeng jabu
memang asli jabu Batak marjojor mengadup tuduluk doi bohini jabui dohot pangatusion di falsafah Bataki sia dolohido haroruan ni pasu-pasu. Jadi molo dipudi gabe herana soma nerima mai banai pasu-pasu. Jadi saya diusaha do madopakon dolohi bohini jabui. Ima penuturon ni tour guide molo lawa menututa sialagan, dong saya pamasuk-masoni lawa menutu sialagan. Tong do na promotion. Jadi lawa menutu sialagan, adong do si tour guide na, tong do situa mangi situa sialagan, patorangon na danon. Jadi hudok mirip tu pangatusion ni tradisi pada Narobi bahwa doluk ido dikorelasikan sebagai inganan haroruan ni debata haroruan ni pasu-pasu. Nah, disima di dok Tuhan Yesus Kristus mengalami transfigurasi mubarupana. Di dok didolohi tiba-tiba dung mubarupani Tuhan Yesus ulus nape gabe mersilam berkilau-kilauan nina di hata Indonesia. Jala pola doidok alani botar ni jubah nai dangadong panuci di tanoon na boy maboto mabay botar songon ini. Jadi boy do ape molohita kan manang panuci olo do manuci bana sian na botar gabe na abu-abu anang naa may bayan moloy hutayan na botar gabe balau do alay bayan balawi tadamu do balau apa sih namanya balau kan gabi balau na botari jimoloon di do dang adong panusi di tanoon nabuy mabain botar sahali songon botar ni ulus manang baju juban ni Yesusi ditiki mengalami transfigurasi iban. Jadi wajahnya bercahaya, jubahnya juga bercahaya. Kemudian pada saat bersamaan terlihat Yesus sedang bercakap-cakap dengan Musa dan Elia. Ini tokoh besar di perjanjian lama. Ima proses transfigurasi naginoranna di turpuhon. Jala diida langsung doi dang sada marnida tulu halak si Petrus, si Yakobus, si Yohanes. Di perjanjian lama satu kesaksian sah apabila yang menyaksikan itu 2-3 orang. Maka ini sah memang terjadi di Dolok Tabor. Tuhan Yesus mengalami transfigurasi. Sian peristiwa ima aka amang do tinang diodol hotu hita Yesus do partanobatoa dihita huhut citangi honota. Na perjolo ala ibana do Mesias anak di debata. Yesus tabai partanobatoan jala citangi honon ala ibana do Mesias anak ni debata. Huulangi madok makatai Yesus doho si Musa doho si Elia. Molo si Musa takas tabotoon. Sahalak pemimpin pembebasan doon. Ibana do na mabuan Israel ruar sian perbudakan Mesir. Ibana do na menuntun di tano padang gurun. Los ibana do na majalo hukum Taurat manang patik na sapului si pasahaton na tu umati. Jadi di perjanjian lama Musa muncul sebagai tokoh besar dalam hal pembebasan. Dungi si Elia on sahalak panurirang, dia adalah satu nabi besar di perjanjian lama nagodang hian mangalo Baal atau Allah-Allah dunia, dewa-dewa. Di zaman ni si Elia do ibana berani makatahoni saha tu raja asa unang dipelihara akabal manang Allah-Allah. Jala di zaman ni si Elia do ibana panurirang banyak sekali melakukan mujizat pada saat itu. Dungi si Elia do sada tokoh naigwari di Alkitab sopolamate ibana terangkat ke sorga. Asing nih si Henok.
Jadi Elia tidak mengalami kematian, tapi dia langsung terangkat ke sorga. Hanya dua itu di Alkitab, Elia dan Henok. Yesus aja mati, tapi Elia dan Henok tidak. Alani dua tokoh on, Elia dan Musa, sangat-sangat dihormati, sangat-sangat dihargai oleh orang-orang Yahudi, termasuk Yakobus, Petrus dan Yohanes. Jadi ditiki tampil Yesus makata-hatai dohot na duaon, herana yang mendeklarasi hodo bahwa haroroni Yesus menggenapi dalam manang ulaon dan nyulahon ni dua pemimpin besar senakaningan. Yesus do naung diatur hon jala diutus debata mangulahon misina di tonga-tonga ni portibion jala ibana na menggenapi Taurat dohot menggenapi semua nubuatan yang terjadi di perjanjian lama. Sekali lagi, itu menunjukkan atau mengesahkan Yesuslah Mesias, anak Allah. Bukti berikutnya adalah turunin nasada obun mengalingkupi nasida dungisian obuni ruar suara nama dok odo anak haholong aku tangiho kamu ma iban. Kalimat ini mengingatkan kita ketika Yesus di Sungai Yordan dibaptis oleh Yohanes Pembaptis. Setelah Yesus diangkat dari air, langit terbuka, Roh Kudus turun dalam rupa malaikat, dalam rupa merpati, kemudian ada suara yang mengatakan, "Odo anak haholongaku, oloi hamu maiban." Proklamasi maon siad debata sadiri bahwa Yesus itu tudo Mesias anak ni debata. Dangadong na asing dukon ni ibana do hagogo ni patihi dalam tu haluaon laos ibana do haluau ni sadir. Asa ong mana parjolo alasanna buasa didok Yesus partano batoa dihita huhut sitangi honot ala ibana Mesias anak ni debata. Dungina paduahon Yesus do partano batoan huhut sitangi honotta asa unang dihaoto okitaon dipaingot minggu estomihi hita asa totok hita olo tumangihon Yesus anak ni debatai. Tujuan nasad asa unang di bagasan haoto odo hita selalu si Petrus. Memang 12 sisian ni Yesus si Petruson unik do. Omma murid na hatop-hatop mengalusi hata ni guruna. Holam makatai Yesus itorod dan nonangkat tangan. Jala tarida doi nang diturbuk tahun dipangido si Petrus songono Tuhan Yesus. Guru dengan nai dison. Hubai kami masopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Elia, sada di si Musa. Allah dihilala si Petrus suasanai macetabo. Dua tokoh perjanjian lamai na dihormati adong disi. Yesus Mesiasi adong disi. Jadi odo mabain ibana mengidohoni Tuhan Yesus Kristus. Alai molo tabereng sumolhot sebenarnya si Petrus na mga itungadol do. Iban-ibana sopo-sopo si tolu asa manang sadihari ibana di bagasan hasusaan itorhatop ibana tus alay bereng ibana denggakiad. Jadi ulaon na mga itungadol do na iban si Petrus. Hape tim inti maiban. Naboy masa do itong atongan ni parsaurat. Adong tim inti tapili misalnya hape laos ima na mga itungadol manang marpabuat tu hita. Manang adong halak mengurupi hita alay holan nanay membuat sesuatu hal di iban. Ya adong sahalak ama makail boto hamudo makail memancing makail ibana di sungai adong dodongan na saping na makail ngamulai dialang pacing na ubang-ubang na apa sih lampung na ngay tarik-tarik buti dungi tarik daw tarik ibana isitak ibana hailno nganak kok dabok sada gabus dan bohong ikan gabus maksud tuh dabok sada ikan gabus dong diangkat ibana hugijang madebu ikani siya mata haili lepas dari mata pancingnya
Madawi bana memang atu pinggir ni sungai. Itor merlujo ngamatnya saping nai ilubay bana takut dapot. Itor bana ikan gabus sudonin nai bana. Duh, paciku dah mabuti ikan gabus sudoin. Marsual na duai. Alasai marsual ikan gabuson. Beta tu kapung mahita lawina. Lau tu kepala desa. Dung lau tu kapung nami. On hail hudo madabuton. Idok konon ikan nai roa matai tohodo hailna alai made buru sek hail nai asura suhu takupi dangadongi inna amata na sadai malodo tak kapungi yurupi donasi dasa saya persoalan alai dok kapungi ho ala hail mudo nama buaton ulunai mai di ho inna ho ala ho do nama nakup age bedang masuk betu eki ihurnai matuho ala yang gotong-gotonganai dia umai ala na audo na pada mehok kamu ini bang ketong do na marpangai tunga dulu kapungon wae diurupi sehera na membela do ibana alai songoni ma parulon ni bang ulunai san ihurnai san utawa ibana tong-gotonganai do mana kan si Petrus idok ibana songoni guru kubay masopo-sopo besotolu sada di ho sada di si Musa sada si Elia. Kelihatannya dia sangat menghormati tiga tokoh ini. Tapi sebenarnya ada yang dia pandang supaya dia tetap berada dengan mereka. Allah di bidua lunak kaningani onom ari sebelumi ditikidok Yesus anggo au mate nama au tuluarinai musehehe. Kan ditarik si Petrus do. Guru unang dok songoni ninnai mana do. Unang mama jadi songonin. Idok si Petrus dia takut kalau Yesus itu akhirnya menderita dan mati. Alani ido gabe adong benang merahna ditiki paido ibanat membangun tolu sopo-sopo. Asa aman dotong ibana. Ido bano pakai istilah nakaning marpangai tungadol do ibana ditiki dipangidohon ibana. Hauto odoi. Ido bana pitor didok Tuhan Yesus di ayat onom di dok ayati di ayat onom. Aidang diboto na nidok nai sien hauto doi bana warna pedang diboto jadi molorok kita nganas boto saya tapadok marabalangan name manang dua pin misalnya dokon memang hurak kuboto dok alai songon ipadohi muse ngadang iboto alai saya padok pasti marabalangan molo saya boto hohom mayan itangihon asa dia tusi unang nganaso binoto alai neng mau totoy musai bana sian nasi botono. Jadi diturpuhi si Petrus ditanggapi naso binoto na dona idona. Alani ido diajari hita manangihon Tuhan Yesusi partano batoani asa una kitaon di bagasan hautoon laho mangihuto Tuhan Yesus. Mulu Tuhan Yesus ngajelas di dok ayat 34 tu 35 di bidualu. Nasa nagiot mangihutonau disuadahom madirina dituhuk masilang natu ibanai diihuton maal ngatorang didok Tuhan Yesus siapapun kau yang mau mengikut aku dia harus memikul salib mau menderita. Tapi Petrus dalam kebodohannya berpikir kalau boleh aman-aman saja kenapa harus menderita. Makanya dia berniat membangun 3 kemah di tempat itu supaya dia bersama-sama dengan Tuhan Yesus, Musa dan Elia. Dungi di ayat walu didok alai dinamanai linasida danga gia ICB di ida sasadirus do akup nasida. Dung makatai suara isian obuni magoma siap pernidaan naizolona si Musa do si Elia. Naing mangodolhon asa fokus holang tujuan Yesus. Unang beto na asing. Oma pangajarion ni Yesus tu si Petrus do si sianna. Hamu nanaing mangihut tonaw fokus matuau unang tu akana asing. Asa boha asa bui ihut tonom muna au hobartu lomoni rohak. Asa sahalinay di nomor 2. Yesus do partano bato adihita sitangi honota asa unang di bagasan haotoon kita. Napatuluhon om manaparpudi.
Yesus do partano batoan huhut si tangi honota ului hamuma ta ului ma moloi dok Yesus do partano batoan si tangi honoton ta ului mai di tonga-tonga ning olut di ayat pasiahon di dok jadi laho tuat siad doloki di popai manasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian nama di popai nasida unang jopa buah hamuda ninna Tuhan Yesus tunatului pai mahehe jo anak ni jolmai baru pehamuna tulu anon maka tidakon tohodo ngaheai huida hami Yesus dipermuliakan di atas sebuah gunung yaitu Gunung Tabor. Dia memang benar-benar Mesias. Sogot hadope pabuahamu dung hehe anak ni jolmai ninna Tuhan Yesus Kristus. Jadi hatahok kamu mai ditikina anggo sonari rahasia majo ina Tuhan Yesus molo jolma olodo rahasia ta modah nin dung itu samuse rahasia ta modah sebenarnya sahutai ngai boto jadi tu sudedo idok rahasia ta mo si jubajabi matongan mau tahu si jubajabi ai mai si jubajabi jadi ya tahu tusan dohot ungkapan rahasia tanda dua modah ini habis itu sudah iba buah boy doi gawe parmaraad di ibana parmaraad di halak nahina tahun ni ibana asa ternyata kamanginang boy do HP tung peni ida unang itor ni hatahon paima tikina lehet molo di ida hamu adong nahurang unang jopitor hatahon paima dapat tikina lehet jala songoni do balik sa molo di ida hamu nauli unang itor hatahon paima tiki na lehet idon na nidok ni Tuhan Yesus tunasida manangi honibana asa unang itor pakatayo kamu tu na asing rahasia kamu majoy sojolo hehe anak ni jolmai asa marhiteon hati-hati mahita pasahat to barita molo di halak bata idok jolo di sege jolo di pahusor-husor tatiru masongo si Mariai kasi Maria songoni do dung ditangi honibana hatani malaikati ya si Maria di pihak do hatai jala di pahusor-husor di bagasar rohana dung pedapo tikina annongan baru pe di hata honibana jadi disaluhut nai di hita keamanami nanami diodol hodo tu hita asa boy itu tu gir-gir hita manangi-nangi ale bakol mahita makatahon songon nani dok ni apostol Paulus tangi hok kamu ma suara ni Tuhan Yesus partano batu atai jala ului hamu suara nai kita dipanggil untuk mendengar dan menaati apa yang kita dengar adong sahalak ama made butuh bagasa jurang borngin-borngin na made buya matai sakot ibana disadahau itor hatop ditakop ibana tiop ibana hawi gaung-gaung maamatai disi huhut may bana nga mabir situ tu dang boy di bereng tutoru holom daunay dope manang jonok nay dang iboto ibana lani golom holom ni ari dungi martangi yang may bana nagatung-gatungi di hawi idok ibana tang yang na Tuhan paluao tung unang madisonaw mati ni naibana ditiki songoni dung saiba na martangi yang pitor adong suara madok tu ibana palua matangami dungin narohana bahwa do Tuhan paluok ko tangako mate maao holanon na masitiopok dang oleh bana paluahon say di tiopi bana ngahatsitan tangan non sampai tu tiurari dung tiurari gaung-gaung ibana ngalemas ibereng ibana matutoru 1 meter naik nama dapat tangihon oloi mungkin suhar di pikirata mungkin maol tatibangi alai molo hatan itu hani donong madok tuhita oloi unang jua amin martanya kita mau lihat di pasahat rohanami to dopan muali Tuhan hodo partano batoa dihami homa sitangi honon nami ala di perdalanan ningolu nami ali Tuhan hu hati dako kami ma hodo Yesus Mesias anak ni debata si palua hami saluhuna
Atong say marsuara mahotu hami saluhutna. Asa olo hami manangihon. Jala ima na manguluhon ganup laka nami. Manang tu dia pe hami mangalaka. Manang dia pe si ulahonon nami. Asa ho Bartolomane rohamai saluhutna. Tuhan marhite todim to di porbadia. Urubi mahami ruasmon. Laho mangatusi hatami. Huhut mangulahoni dingulu nami ganup marsada-sada. Pasu-pasu maakar wasmu siada dana namit sahatu nama tua. Manang di dia penasida, lanang tu dia penasida Tuhan mangalakah ho silakah hononna. Pada usia naka parmarani daging doh parmarani toti. Tong ramoti ma nang akan naniula di tangan ni nasida. Dohot akka narikot dingulu ni nasida. Pasahat maisian hamorong. Di bagasan saminggon namardalam mahami manguduti ulaon nami. Dohot ragam aktivitas nami. Upasahat kami ngulu nami tuho ali Tuhan. Secara khusus dohot dihok kami di bangso dohot negara nami. Di tanggal 14 na neng roon patupaon nami ali Tuhan pemilihan umum. Laho memilit calon presiden dohot wakil presiden. Memilih calon legislatif di tingkat DPR RI, DPRD tingkat sada provinsi, DPRD kota kabupaten, dohot di DPD asima roham Tuhan tung pakai masalhut na paripen di bangsoon gabe alatmu laho memilit akka pemimpin na marhabiaran maradu pokko jala anggia matutu boy mardalan dohot dame dohot denggan ali Tuhan penuh keadilan ulahon pemilu si ulahonon di bagasan taonon asi roham asa anggiat boy lam tu majuna lam tu denggan nama bangso dohot negara nami tarlumubi mali Tuhan keberadaan nami akasih hutoko di tonga-tonga ni bangsoon atong homana turut campur tangan sian nama muka di manugot nyari sahatu botari ulawan pemilihan ni pargogoi sude pegawai akka petugas di KPPS dohot akka bawaslu saluhuk nama tehali Tuhan akka aparat asa anggiat pasi dohot laho majamoton saluhutna proses pemilihan ni mardalan dohot denggan di bagasan hati goran Tuhan di bata laos hodiho kami do saluhuk na ruasmu di namarukil di bagasan saminggon ala ditadikon akan nahinahulungan ni rohani nasida ala ni hamatean apuli ma rohani keluargai lehon ni nasida gugu doho semangat na baru asa unang madeli nasida ala ni akka hamatean nasonggop tu anggota ni keluarga ni nasida jala totong mata bay akasilas ni roh atau katik kinaneng roh si halas sono ni nasida sikat ni arsak dohot ilu-ilu ni nasida atong ali Tuhan nami omma tangiang dohot pangiduan nami jala tangihon may nauso bahok kami holam marhite guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami amin. Marindi mahita laos tapasaha ma pelian na baduahon. Ay no
Tatangya koma peliata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mito hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo maniroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutondim.